Kusidi tästä läänest, kuid teie oma maa ei tea. Kes te olete ja mida te minult soovite? Minu nimi ei ole tähtis. Olen rännanud 3 päeva ja 3 ööd, et siia jõuda. Ma tahan saada teie õpilaseks. Tein teile kogu oma omandi. Kui tulite siia selleks, et ma looksin kivi, mis teile palju rikkust toob, siis seda ei juhtu. Ja kui ainult kuld teid huvitab, siis ei saa teist kunagi minu õpilast. Rikkusega kuld ei huvita mind. Mündid näitavad minu suurt soovi saada teie õpilaseks kõik võimas võlur. Tahan, et õpetaksite mulle võlukunsti. Mind huvitab ainult õppimise tee ja meisterlikkus. Tee eesmärgini ja selle saavutamine on lahutamatud. Sihtmärk on kivi. Tee on kivi. Kui need sõnad on teile ebaselged, ei ole te veel aru saanud. Iga samm on eesmärk, mida otsite. Kas see tähendab, et eesmärki ei olegi? On inimesi, kes arvavad, et ma olen pettur. Kuid ma tean, et on olemas tee. Olen valmis seda teed teiega koos kõndima, isegi kui see võtab aastaid. Ainus, mida teilt palun, on see, et näiteksite mulle praegu tõestust oma võimetest. Teil on võime muuta see roostuhaks ja ärratada seda taas ellu. Palun, näidake seda mulle. Sa oled kergeusklik. Sellist õpilast ma ei vaja. Just see tõttu, et ma liiga kerge usklik olen, palungi teilt tõestust. Vastutasuks pühendan teile kogu oma üle jäänud elu. Sa usud, et ma suudan selle hävitada? Igaüks suudab selle hävitada. Sa eksid. Kas sa tõesti arvad, et on võimalik midagi olematuks muuta? Seal on tuli. Selle roosi tulle visates saab selle hävitada. Tules muudab see roos ainult oma kuju. Alles on ta ikkagi. Lihtsalt tuhane. Näidege mulle selle elu äratamist.
Kui näitaksin seda sulle, näeksid sa enda ees vaid hetkelist maagiat. Kuid see ei suurendaks sinu usku. Pealegi, mida oled sa teinud, et tulla võluri majja ja nõuda temalt imet? Millega oled sa selle välja teeninud? Tean, et ei ole midagi teinud. Aga selle nimelt, et pühendan kogu oma ülejäänud aja teile. Palun teid luba näha selle roosi ellu toomist. Ma usun ainult seda, mida olen oma silmadega näinud. Mõned arvavad, et ma olen pettur. Ja võib-olla on neil õigus. See roos on tukk ja temast ei saa enam mitte kunagi roosi.